No joo, sõbrad! Järjekordne vlog. Mina olen siis Kert ja minuga on siis kaasas Ilona, nagu ikka. Ja täna lähme Porvoo linna avastama. Aga siit umbes, me oleme Loviisas praegu ja umbes 20 minuti sõidu kaugusel on siit üks selline vana loss või mõis või... Et lähme vaatame kõigepealt selle üle. Ja siis lähme vaatame, mis Porvoo linn meile pakub. Ega me väga midagi ei tea, et lähme vaatame neid vaatamisväärsus ja lähme teeme mõnusa väikse vlogi. Aga hetkel auto on vaja puhtaks pesta, nii must on ja et peseme auto puhtaks. Ootame, keegi on sees praegu. Ja siis paneme leekima. Miks ta tagasi läheb? Ta mõõdab kaugust. Oota, miks ta tossab? Mis sul tossab? Paulus! Ära! Naised! Esimest korda auto pesulas nagu oleks. Ei tule. Tead ka, kuhu me lähme täna või? Ei, ma ei tea, kus me lähme. Nüüd midagi tee? Ei. Tean küll. Noh? Porvoos. Aga enne seda? Mingi lossi. Mis lossiga tegu on? Marlin või? Oli või? Ei olnud kindlasti mitte. Marlin või? Mis see oli? Ei olnud. Vaata või. Marlin Garb, ei? Jah, Malmgaardi lossi või mõisa lähme vaatama. Kella 4 on ta avatud. Ja põhimõtteliselt mingi piletiga vist saab sisse minna. Me vaatame, et kui me saame pileti osta, siis kindlasti tahaks sisse minna vaatama. Kui ei saa, siis väljast pidi olema väga kaunis igal pool ümbruses seal. Et kui neid reviusi vaatasime, siis põhimõtteliselt oligi, et olid sellised kommentaari nagu, et üks kõige ilusamaid kohti terves Soomes või ainulaadsel või midagi sellist, näe. Et võib päris äge olla. Ja sealt lähme siis Porvoosse edasi ja vaatame, kuidas päev edeneb. Võtsime siis tavalise kõige odavama pesu, surve pesu. Ja nii on. Väljas on kuskil mingi 30 kraadi. Terve nädal aega oli iga päev 30. Tööl oli rets, 40 kraadi kuuma, vettid lihtsalt nagu saunas. Ja täna siis vaba päev, laupäev on täna. 30 kraadi, ei näita ühtegi pilve, tuleb hull ikka. Väike tuul on väljas aga. Aga jah, kohe on auto pestud, siis paneme leegid sinna poole. Seal näeme juba, ma arvan, davai. Seal oli keelu märk, ma ei tea. Näed, see jääb praegu. See näitab, et see jääb paremale. The destination is on your right. Malgord 47. Praegu. Mis kõik praegu? Võime põrgi, me oota sinna taha. Ja käime jalas ring. Lähme sinna siis. Lähme siis sinna, autod lähvad sinna igast ajas. Miks seal oli keelumärk või mis asja? Kus see suur see siis on? Kes seda teab? Hm?
Ma olen ka rõõmne. Aine. Kõik on kinni, tundub. Kirjame saatele, aga vist tullaks hoopis siit kaudu, ma arvan. Et on oota kogu siia. Küsime siit. Jah. Ma olen praegu kinni või? Ma ei tea. Käisime sees, võtsime kohaliku joogi ja sisse ei saa kahjuks sinna lossi. Aga väljas on ilus lossi aed ja seal oli küll private kirjas, aga no, sinna võib minna. Ja ühesõnaga küsisime, et miks sisse ei saa, siis ta ütles, et ainult private tuurid tehakse sinna ja toimus see homme. No, mis me teeme? Ja siin küsisin, kas siin ligiduses veel midagi ägedat on. Ei ole. Et see on maa koht. Et minge Porvoosse, aga sinna me plaanime ka minna peale seda. Aga lähme vaatame siis väljaspoolt selle lossi aia ja värgid särgid üle. Ja ma arvan, seal näeme juba. Isenest kunagi on päris ringi kompleks olnud see. Tagas olid hobused. Selline korralik koht. Ringe. Mega ilus päev tootab tulla. Väljas on nii ilus ilm. Aga ei tea kaua kannatab seda kuumust. Kell on alles mingi 11 läbi midagi. Juba päike kõtab nii retsitne. Tere tulemast kui me koju. Lähme vaatama. Tundub, et korralik muis on ikka kunagi. Väike alleesine. Omal ajal tuli see, kurat. Hobuse kaarikutega lendasid sisse see, kurat, mõise. Vinge. Aga sõbrad, me vaatame kodu kõle nüüd. Päris kõva. Mõtle, omal ajal oli siin suur vettais bassein purskas siin. Ilus, kuradi. Puude allee ja mingid kujud, värgid, särgid, nagu ikka kurat. Siin pidid ikka päris rikkad ennad elama. Mega mõisi. Põhimõtteliselt, ma ei tea, kahjuks vist sisse ei tohi minna, aga uks on seal lähti, ma ei tea, me lähme uurima, äkki midagi õnnestub ikkagi. Lähme vaatame, mis siin veel on. Pidi siin ikka ahjasi tegelikult sees olema. Mõtle, kui palju puid kulus omal ajal selle küppisele, et see terve oone soe oleks, eriti talve ja Soomes külmad talved ka, vaata. Mingi puu redel. Päris vinge. 1885. Ilus vaivake siin. Ratastooliga vend seal lasi kella niimoodi vaatas meie kooli, nagu õudus filmides vaata.
ukse peal, selline väike tuul puhub ja siis tilistas oma kellaga seal. Nüüd vaatame selle lossi aia siis või. Lossi aia küll, ei tea mis seal on, aga lähe vaatame. Ilusad kohad mulle meeldivad. Elu on kohe poole ilusam, kui näed midagi ilusam. Mega. Taks sees ka hulkuda tegeltaga. Kui saa, siis ei saa. No Ilonts, mis sa arvad kohast? Meeldib ka? Maja on maja. No ma ei tea. No. Sellises majas võiks päris vinge elada. Joo. Tänapäeva värk ikka, sati pannid on katus, korst mida härab peidetud. Ja. See park vist on päris suur, ma olen. Jälle mängi purss kaega. Kunagi on siin ikka olnud. Mõelge. Ilus pargike, mega ilus. Vesi purskab omal ajal. Mega mõis on siin selja taga. Ja vaatame, mingi tool on seal. Ma näitan teile varsti oma mõisa parki. Et lähme jalutame veitse. Vinge. On vinge, aga kuum on. Mega kuum, metsikult. Aga äge. Mõtle. Kunagi istus siin see kunn. Kunn. Lõvi tõi seal taga. Vaatsama parki siin. Aednikud timmisid. Passeen purskas vett. Ja nii oli. Lähme vaatame, mis meid siin ees veel ootab. Lõvi tõi seal kuuris. Siin juba saabus sügis. Saate aru või? Päris maagiline koht, no. Tule läbi mõisa pargiselt ja järsku on lehed maas, mingi tuul puhub neid lehti ja värke. Hakkasin just ära minema. Siit teed tuli. Vaatame osakule võssa. Hopsti! Salatee kuningale põgenemiseks, kui lossi rünnatakse. Üle silla, üle jõe, metsa. Tegelikult on päris ohtlik. Siin on nii mäda. Aga samas kui see sellist palki kannab, no kurrat, siis peab mind ka kannama. Ei tohinds tule, lähme seiklema. Lähme metsa nüüd. Sa läheb teerad edasi. Sa kõnnid selle pika palgi peal, see kannab sind. Lähme vaatama, äkki leiame midagi vinget. Elu on seiklus. Sõnajalad. Me oleme dinosaurust ajastul. Ilonts ei julgenud tulla. Vanaaegne teerada siin läheb. Vaatan korraks, mis siin mõnastas on peidus puude taga. Tee peal ei siin. Hiiglased kibi. Ma ei tea, kas see taga midagi lahet on. Ega sinne keegi ei käi, mingi radu pole enam. Aga... Sõest karu vastu ei tule. Et jah. Siin nagu mingi väike teera ja moodi asi nagu viiks kuhugi. Aga ma ei tea, kuhu ta viib. Ilo vaatab mind seal taga kuskil ja ma ei viitsi. Niimoodi ka päris ära minna. Oleks üksi, ma täiega viitsiks seigel. Aga too... Ei taha teda üksi ette vaata kaugaks. Ta hakkab igale tüdi pära. Ja ma ei tea, mis seal mind ootab ka pärast on. Ma ei tea, mis asi.
Nii et läheme tagasi, vaatame, mis meil seal tee peale veel jääb. Aga jah, maagiline põgenemistee läbi metsa. Tšau! Kits! Tšau! Ma! Tšau! Nii! Nii! Joo! Nii! Mis see teine seal teeb? Tagasi auto juurde. Mõis või loss on nähtud. Ja lähme Porvosse. Vaatame, mis seal Porvos siis on. Niikaua kuni ma autoni kõnime, ma võiks rääkida. Porvos elab kuskil 51 000 inimest 2021 seisuga. Praegu 2022, noh, ei tea, vaata. Umbes sinna kantida jääb. Vanuselt on Porvo Soome riigist teisena kõige vanem. Esimesena siis Turku. Ja Porvo on siis teisena kõige vanem. Linn nagu. Ja seal on nagu Porvo isenest on päris sinna suur. Aga tavalises Porvos, või noh, nagu, mis sa seal kesklinnas teed, nagu ikka tänapäevane värk, vaata. McDonaldsid, kaubamajad, koolid, värgis, järgis selline, noh. Mis ma sellest ikka näitan, et aga seal on see vanalinn. Seal siis olevad need majad kuskil 18-19 sajandi omas, siis hooned vanad. Ja siis see kirik või kirik peaks olema isegi 15. sajandist, et päris vana. Ja tule kirikuga siis mingi 2018 või 19 mingi purjus saunlane, mingi poiss pani kiriku katuse põlema või pani kiriku põlema, ma ei tea, mis seal oli. Toda renoveeriti ja värki. Aga lähme vaatama, mis seal veel siis üldse enne. Lähme sööme kuskil midagi. Aga praegu siis tavai, me sõidame varsti Porvo poole. Nii, kohe jõuame Porvoosse. Ja esimese kohana lähme Lossimäge külastama. Ma ei tea, mis seal Lossimäel on, mul pole õrne aimugi. Aga top kohtades see Lossimägi oli, kui Porvoot tahad külastada. Lähme vaatame üle siis. Seal näeme. Saime auto pargitud. Ja täna on mingid päevad siin Porvoos, ma arvan. Igal pool hoovid on mingi värgid. Nagu mingi, ma ei tea, kõik müüvad midagi. Ja jõudsime siis siia kohale, Lossimägi. Ja selline ta kunagi siis on olnud sinust. Nüüd lähme vaatame üle ja mis see Lossimägi meil pakub siin. Seal on päris ägeda, et mingid sugused silla lähevad igalt poolt, et ma ei tea. Siit siis vist tullakse tagasi äkki. Lähme vaatame sinna, kus need tüdrukud läksid. Ja peale Lossimäge ma arvan, lähme vaatame siis selle vana linna üle, mis on kõik toimub. Aga praegu vaatame, mis siin on. No ei ole ainult, mis sa arvad tänas päevast. Kõik on alles algamas, aga väljas juba või? Higipepu. Higipepu või? Soomlased ütlesid, et higipepu. Istud tööl, vaata. Ma vaatan, et vaatan. Pepu või higiseks. Higipepu. Reitsid kõva, reitsid. Vaade on mõnus. Mu rohkad saad maale. Ilonis, let's go! Huvitav on see nagu, et see Lossimägi on. Et kas selle mähe peal siin siis on kunagi lossi olnud? Enam ei ole, enne. Ei, no seal oli. Pildi peal oli loss. Et see on siis kunagi on siin loss.
Ma arvan millegi pärast, et see sama mägi siin. Siin on laskunägel. Sest vaata, valli kraal tehakse ümber lossi vanal ajal. Et oleks raskem rünnata ja kõike värke särke. Ma millegi pärast arvan, et see sama siin oligi lossimägi. Aga sealt saame minna. No vaatame. Äkki leiame ikka mingid varemed või midagi. Ja kui ei leia, siis vähemalt Porvoo lossimäel käidud. Vaade vanalinnale või ma ei tea, mis seal on. Päris vinge. Oma silm on kuningas. Mega. Aga lähme vaatame. Lähme vaatame. Näh. Mingi mees vist tahab siin abielu ettepanekud. Abielu ettepanekud? Ja kuule, äkki mõni ärikas, kes tuli vaatama siin lossimäe. Aga samas on nii mingi ülikonna, aga seisab tiks sirgelt seal, ma ei tea. No oleks kägedam, kui jääks mingi pulma teema ka peale. Rikkume ära selle. Ei, rikkume ei ja midagi. Me oleme köömes siin kõrdi miljardit inimeste sees. Ma ei tea, lossimäel me siin oleme. Lossi siin jale. Kaks võimalust, kas lossi on seal kuskil tagavool. Või siis, on see nii maatasa tehtud kunagi, et kes seda teab. Lähme uurime veitsvel sinna allapoole ka. 100%. See on kunagi lass seal. Seal olid ju pildid ka. Loss oli üleval ja värgid särgi. See on pigem mingi puidumaja. No, ega ta ilma asjata lossimäe nime all ei ole, aga jah. Kunagi tehtid. Suured võimsad kuningad, raha oli. Mäe otsa tehti loss, et näeks kõige igale poole. Kui vastane tuleb või mida iganes. Ja valli kraav vaata, värgid särgid kõik. Et oleks raske rünnata, neil ülevalt teha vibuga lasta seal. Vastast niimoodi. Sõbrad, tuul on tõusnud. Lossi enam ei ole, lossi mägi on. Vaade on ilus. Seal väga on see 15 sajandi vanune kirik. Sinna lähme varsti lähemale. Lähme vaatame, mis me leiame siit. Kas me leiame need vanad hooned seal. Kuskil jõe ääres pidid olema mingi 18-19 sajandi mingi punased sellised hütikesed. Seal müüvad äkki midagi. Lähme vaatame. Ei tea. Ilm on mega, väljas on 30 kraadi kuuma, väike tuuleke puhu. Mõnus seiklus, mõnus. Varsti tahaks juba süüa, hommikusöök on söömata. Nii et, vaatame, mis me leiame siit. Tuul on metsikuks läinud juba, aga mõnusalt jahutav. Mingi naine ujutas selle oma kahte väikest hobust, poni, ma ei tea, keda iganes. No see ei tea. Ja siin on selline väike vaade, ma aitan teile vahe. Igal pool hoovides, müüvad riided ja vana kraame. Ja siin on sellised hästi väiksed kitsad tänavad igal pool. Praegu liigume siis nende järve ääres olevate vanade ja punaste majade juurde. Vaatame, mis nad nii eriliseks teeb siis. Punane. Punane värv. Ei, aga nad peaks hea. 18-19 sajandist. Üldse need hooned siin. Väga vanad tunduvad kõike. See koht siin on siis põhimõtteliselt täna laupäeva, et turistid lõks, reitsib turiste. Rahvast liigub kahte lehte igal pool. Vaade on mega ilus. Ja nii on. Lähme vaatame need väiksed punased majad siin samas üle. Äkki võtame süüa juua kuskilt, kuna nii kuum on. Ja siis lähme vaatame seda kirikut. Kirbukas. Lähme vaatame. Need samad vanad punased majad, millest rääksin. Siin toimub hoopis mingi kirbukas praegu. Aga ikka, vanad riid ja tehted ja müüvad oma vanad kraami sinna. Ja nii on, nii on.
kaks on hoopis muuseumid. Üks on mingi mänguasja muuseum ja teist ma ei tea. Et me ei hakka sisse ronima, aga siis vähemalt teate. Leidsime mingi sellise koha, kus tehakse käsitöö šokolaadi. Ja me maatame. Handmade Finnish chocolate and lot of vegan options. Küsisin, et anna meile kõige paremat šokolaadi, mis teil siin on. Andis kaks mingit valget ja kaks pruuni ja võtsime ühe külma vee. Ja kohe proovime, aga... Hinnad. See üks väike kuule on 2 €. Kõik on seal käsitöö tehtud erinevate maitsetega. Mega palju isuäratavaid asju, aga praegu on 30 kraadi väljas nii kuum, et ei saa osta lihtsalt. Ei saa kaas osta. Kõik sulab ära. Ja... Lähme vaatame edasi. See on siis käsitöö šokolaad. Võtame pruunid esimesena. Ja... Vaatame, kuidas mekib. Esimene emotsioon. Mm. See soolane asi, mis mulle ei meeldi. Sees on nagu see, kes teab, see tumle iiris. Hästi selline pehme. Väljas on hästi pehme šokolaad. Ja peal on mingi soola karamell. Millega see oli? Ma ei tea, ma ei mäleta. See oli nii palju erinevad valikud, ei mäleta. Proovime. Iiris. Iiris on mingi karamelli segu. Noh, nii ja naa. Magusisu võtab ära, päris normaalne. Vähemalt saime jääkülma, ütlesin tõesti jääkülm, ülimõnus. Mingi paar. Mingi toidu kohvik või midagi. Poruo baar keit, ma ei tea. Äkki peaks sinna hoopis sööma. Käisime seal baaris. Toitu selle pakkuta, ainult joogid. Väljas on suur paet tehtud selliseks terassiks. Seal saad vett, silda, inimesi ja oma trinke nautida. Aga me tahaks leida mingit toidukohta tegelikult. Mingit sellist normaalselt. Me vaatame, mis me leiame siit. Turiste voorib igalt poolt bussidega tuuakse juurde. Hiinlasi, mustanaas, igasugused. Rahvast on retsilt. Täna on siin korralik turisti lõks ikka. Igal pool kirbuka, värgid säri. Siin müüakse jäätist. Ma arvan, et me läheme nüüd vaatame selle kiriku üle. Katedraali ja värgid särgi. Ägedad need vanad tänavad tegelikult. Mingi pulm toimub ka vist kirik, lähme vaatama. Lähme uurima asja, lähme uurima. Kõik on viisakad riides. Kaks kohaliku kalkarit siin siljuvad ringi. Noh, ei lainsi.
Maru kivik, näe. See, ma arvan, see katus läks tolkord põlema, aga see on ka see maru vinge liialdab välja. Ma ei tea, kus ta kaamera pealt on, aga ta on nagu tõrvatud selline mingi sugune teema, päris äge. Olen vaatama ümber kiriku, äkki on seal taga veel midagi ja siis ma vaatan, äkki ma muidugi ei usu, seal on mingi turvamees, aga äkki laseb korra pilgu sisse ka visata. Olen vaatama. Minge. Tahaks seda pulma ka näha. Nüüd ei ole kunagi pulma kutsutud ja ma ei ole... Noh, ma räägin, ma ei ole pulma näinud. Võiks ühe korra näha küll, päris äge läks. Ei, muidugi ei lase, ma ka ei usu. Lühkadega jääb pulma. Oi, jah. Kus Villiga? Aga lähme vaatama, äkki ma saan korra sealt ukse pealt. Ei, ma ei tule. Ära tule. Pulma auto, mis saavu. Või lillede värgid. Siiria Eero Velva 2022. Reekaga pulm. Käisime siis vanalinnas ära ja... Ja... Noh, paar oli metsikult. Kõik oli vinge, ilus, vanaaegne. Pulmad toimusid, värgid, särgid. Söögikohti nagu oli ka, aga... Nägime kahte sellist, kuhu ise võiks minna. Rahvast äärini täis ühtegi istumiskohta pol. Laudu vaatasime, mis nad söövad seal. Ei tundub mitte midagi sellest isvaratab, mida tahaks. Ja nüüd põhimõtteliselt tahaks midagi süüa kuskil. Läheme päris Porvasse sisse, läheme siit vanalinnast ära, vaatame. Läheme sööme kuskil ja ma ei tea, mis edasi. Aga kõigepealt siis eesmärk, läheme otsime süüa kuskil. Ka City Market, seal pole küll ammu käin. Ilants tuleb seal tagant. Kesklinnas võimatu parkimist leida, aga seal taga oli ainult mingi 30 mint igal pool. Me vist leidsime mingi koha, kus on 4 tundi. Ja... Läheme kolme veits nüüd selles tavalises linnas. Me pole ikka veel süüa ju saanud. Tahaks süüa midagi. Siin on 4 tundi. 4 tundi kellaga? Jah. Noh, super. Ja süüa läheme otsima ja vaatame, mis seal kesklinnas toimub. Näitame teile veits seda tavapärast linna ka siis. Sõbrad. Tulime just autost 10 meetrit. Ja mingisugune veider park on meil siin ninal. Ja seal toimub midagi. Igal pool lehvivad vikerkaare lippu. Kas see on keid? Lähme vaatama, lähme paraadile. Jemme. Venistor, presiso, kogla. Lyhykärko uulika se. Me allaha liika rekka lyhykärko. Paljon kauniista ja viisaista sanoista Sari Gustafsson ja kiitos myös Turkuun kaupungille. Faktivilding direktör Sari Gustafsson är Värmdjuen lärares hjälp. Vi har ju som sagt både två lärare och det är ju aktuellt alla dagar. Teate kyllä, mis parad. No, ma isegi ei tea õiget nime sellele. Nii pedede ja lesbide värk nagu ilan ette. Juhu siis on. Vaatame, mis me siit täna veel leiame. Oleme siis Porvoo keskel. Ja kes mäletab, talvel käisime Helsingis, siis siin oli see hull narkar, kellest vlogi lõpus rääkisime. Siia tulime selle oinibussiga. Ühesõnaga Porvoo keskturg, mis turg, keskplats, keskkoht. Et siin on igasugused kauplused, kohed, värgid, särgid.
palju chillimist ühesõnaga, riidu kohe, toidu kohad, igal pool mingi pitseerijad, värgist särgid. Ja noh, Esburger otse ees, vaata. Tahaks küll, aga samas tahaks midagi kohalikku proovida võibolla, vaata. Esburger on igal pool. Aga lähme vaatame, kuhu meid see tee veel viib siin. Ikka täna peab midagi toimuma. Siin on igasuguste majade, kelles üleval lehvivad ka need vikerkaare lipud. Ma ei tea, mis hooned need on, aga ilusad näevad älja, aga jälle katusel vikerkaare lippu. Üldse paljud on majade, kelles. No nägite, mis seal pargis toimub. Ma ei tea. Juhu, siis täna on nende päev. Tasend naudia. Mina neid ei torgi ja nemad mind ka ei torgi. Mul savi. Aga ma ei ole süüa ikka saanud. No come on. Paar sammu edasi ja mõtlesin, et lähme sööma, leidsime toidukoha, steakhouse tule. Steakhouse ja jälle, vaata. Vikerkaare lippud lehvi ja ma ei tea. Ma loodan, et kui me siia steakhouse lähme, ma ei tea, mis toidukoht see on üldse. Aga kui see mingi normaalne koht, siis ma loodan, et meil toit väga värviline ei ole. Tahaks normi liha veel midagi. On ja see on korralik resto. Ja. Lähme tšekime. No nii, päris ilus korralik restoraan. Tellisime söögi ära, küsiti, kas tahame sees või väljas süüa. Pidime ootama seda. Ja ütlesime, et väljas siin on mõnus tuul. Sees oli nii umne. Aga nüüd pärast tuuakse meile menüü ja siis vaata, mis me siit saame, siis pole kunagi käinud siin. Väga mõnus koht, toodi kohe. Värgid, särgid, lauda, jääkülm, vesi olemas. Menüü. Ja nüüd ootame, kui ta meie juurde tuleb. No nii, ootame saeks söögil kuskil 40 minutit ja no 40 mindiga, no okei, restoranist saan aru, aga päris ära tüütab ja siis saime sellised asjad. Siin on mul siis barbecue glasuuriga kaks suurt ribi on seal, mingid friikartulid, mingi punane salat, ketchup, Ilonal on siis mingi jänese söök, friikat samamoodi ja siis noh, mingi burger, suur kana tükk ja natuke kastet. Aga loodame, et on hea. Ja vaatame, laseme hea maista ja eks me anname siis teada, kuidas mekime. Kastul on hea. No, proovime seda. Punast asja. Ma ei tea, mis see on, aga. Oi, mulle meeldib. Mingi üli mõnus äädik, aga mingi teema. Jaa, mõnus rübi. Väga mõnus. Barbecue mingi kaste on peal. Ja. Oota, vaata, kuidas kont ära tuli. No nii, peabki tulema õige rübi kellest ära. Natuke tuulest. Ja noh. Uudu jah. Täiega jah. Kümne palli süsteemis ütleks 8-9, aga kana on 10, see on väga hästi tehtud ausalt. Sellist toitu ma olen pambuda. Siis on juh, väga hea. No nii, steakhouses siis käidud, põhimõtteliselt asub see siin bussijaama kõrval, tulete bussiga. Saate kohe kõhu täis süüa. 40 minti ootamist, aga nüüd saame vabalt rääkida. Tegelikult hoi, mis tuul väljas on, metsik. Aga tegelikult on see nii, et mega hea söök oli. Ribid, glasuuritud, barbecue kastmes, mingi maitseainete, mingi teema. Liha tuli kohe rivi küljest lahti, see oli nii mõnus. Friikad olid ka päris, ma ei tea, kuidas nad teevad neid, aga no, fritüürist kindlasti läbi lastud, aga siit hästi kohevad nagu pehmed, krõmpsud, mega hea. Ja see salat, see oli nii mõnus. Aga kohe räägib Ilona, kuidas talle see burger eine meeldis. Ma võtsin ampsu küll sealt. Päris ajali. Mulle meeldis. Aga kõige rõvedam hapukurk oli Ilona taldriku peal, mida ma üldse elu jooksul proovinud olnud. See oli tõesti rõve. Aga räägi nüüd sina, kuidas su
burger meeldis? No see oli suht hea. Kana oli see õige, mis peab olema see krõbe kana. Ja ainult see kurk. Täpselt, no. Mega hea. Ära siin. Kus minna tahad? Me oleme sinna. Ja see oli mõnus. Ühesõnaga, ma saan teile vabalt soovitada steakhouse'i. Porvoosse saatute või ma ei tea, võibolla kuskil teistes linnades ka neid palju, ma ei tea. Et mega, 10-10. Maksis 200 suurt teenet läks kokku 48 euri. Ja noh, restorani kohta mõistlik kind, ütleks nii. See käis oli ju kogu aeg, et päris normaalne. Ja need onnibussid toovadki Helsingist igalt poolt käivad siin mööda Soomet ringi päris mõistlikult hindadega. Ja seal olid steakhouses Silona vetsus. Keldri korrusel mitu vetsu. Teate, et bussi oma kõrval Porvoosse saate seal vetsus käia. Et, hästi puhtad pidid olema ja väga hästi lõhnasid. Ja ühesõnaga, väga ilus, mõnus koht ja toit oli väga hea. Maasikas. Lähme vaatame nüüd selle metsaaluse koha ka üle ja seal juba näeme, davai. Auto juurde kõndides nägime ühte kohta, vaatasin, sain plakatari väljas, mõtlesin, kõik selle Eestis igal pool proovivad ja üldse, kes käivad reisidel. Mõtlesin, et käime trendiga kaasa ja ostame ka. Bubble Tea, mingi Tai tüdruk müüs neid, oma uul special masinad ja värgis järgid hoita seal. Ja näeb see välja siis selline. Või kohad Great Taste, mingid mustikad, see on mingi pruuni suhkru siirupiga, mingid igast asja pani sinna sisse ja ma ei tea, vaatame siis, kuidas mekib. Proovime ka ära, pole varem kunagi proovinud. Niimoodi vaitakse. Ja siis... nad vist, ootame. Ära mind täis pritsi. Oi, jah, see. Kütta julma. No. Rõva. Rõva. Oho. No nii. Esimene emotsioon. Näete mu nägu, jah? See maksis 5,50. Fesed need on. Sul on mustikas. See on, mina ütleks, et siin on pool klaasi piima, poest ostetud vahtra siirupi pudelid, veid seda sinna piima sisse kalatud, marmelaad, tema arust mustikasene, marmelaad on põhja visatud, sinist värvi marmelaad, näete, ja rohkem ei olegi, jää on peal, ja see on, Ei ole hea. 5,50 maksis, päris kallis, nii et pole mõtet raha raisata suht alb ikka. Ei ole üldse. Pealmine on hea, ära nii marjuna mõte. Või noh, kas just teha, aga lihtsalt jää ja piim, vaata. Võtab kuuma ilmaga. Aga tulevad. Joogi anna ära. Ikka tulevad. Ma ei saa. Üks oli ainult. Ma iskas siia kohe põhja kätti. Vabandust, aga kõige jubedam asi, mis ma elus joond olen. No, sorry, no. No go. No nii, jõudsime umbes Google siia paika. Peame nüüd jala minema edasi Google Ossi. Seal oli maru imelik mootorsõiduki keeld, aga samas oli kõrval 20 märk. Noh, mis sa teed siis? Okei, mootorsõiduki keelust on aru, aga samas 20, kellel see 20 kehtib jala käijal. Suva, tulin autoga edasi. Seal mingi vennad elavad seal värki-särki. Siis ma ei tea, ma jätan auto siin. Suvalt.
siin on nii peenike tee ka, no pole nagu ei saa kogli jätta, no teised autod ei pääse mööda või midagi. Aga lähme siis vaatame, mis me siit leiame, mis me leiame. Mustikamets, vaata, kõik on mustikapõõsad tee. Et kuskil mäe otsas siin peaks siin midagi olema siis. Läheme uurime, tšekkame piiti. Siis kohe paremal peaks olla. Nagu vale pööre, märgid on ka nii hullu kõntsa kirjal, et nagu ei oleks 50 aastat siin käidud. Aga näed, väike treppimoodi rääd, siis viib meil seda kogu sinna üles. Lähme vaatame. No nii. No ma olen näel olemas, ega sulle need tõusud vist väga meeldiva. See ime olles ju. No siis ongi vaja need heined kuidagi välja saada. Aga kuum on küll. Ma sul kividest treppi tehta. Meil on maha näidata inimestele. Mingid kohti siin Porvoo lähedal. Ja kuule, mulle seegelda meeldib uusi kohti näha alati üliku. Tule. See ongi või? Ma ei tea, ei tohiks. Siin peaks mingi vaata torn kuskil. See ongi või? Oleme üsselt kuskil kaljude peal. Keset metsa. Kuidas tunnete? Siin ei ole üks midagi. No peab olema. Lähme otsime edasi. Lähed siit jälle edasi, vaatad. Tuleb veel suurem kalju kuskil mäe otsa. Oi. Kuule, ma leidsin üles. Mis me sulle teeme? Nalli. Miks? Kus sa näed seda? Vaadake seda puhul. Kui väike. Jumal õnge. Istud siin oksaväe kõret, vaatad alla, noodid tuult, loodust. Nii väike, on jah. Mis vahet see on? Äge kohta. Jumal õnge, mida vist. Võtad kraami, võtad joogid kaasa. Õhtul vaatad päikse loojangut siin. Linna ja mere peale. Üli kõva vaade, kurat. Keegi Albert on 1905 aastal teinud selle. Siin näitab mingi taime liik ja mis linnud siin on. Kus juures tuul on mega kõva. Aga vaadake seda. Paadid vuhavad. Selline koht ka siis Porvoo linnast mõni natuke kilometrid välja. Mõnus. Oi, see tuul on nii mõnus sellele kuumale päikselisele ilmale siin vahepalaks. Mõnus. Näh. Kuule, ma arvan, et siin meie Porvoos käik lõpeb ka. Higisena, aga meitsikult lahedane, sest see kõik oli minuks normaalne. Jälle sai nähtud uut kohta ja kui teile see video meeldis, pange videole like. Kui tahate meid ka tulevikus näha ja alati meie videotega kursis olla, subscribeige meie channelit, ehk siis hakake seda jälgima. Ja
Nii lihtne see ongi. Like, subscribe ja näeme järgmises videos. Davai! Mm.